IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Kalpasan iti duwang agsarunong abak ti TNT tropang 5G. Nakaipos temet laeng iti mo na apangabak kontra San Miguel Birmen iti PBA Philippine Cup iti laeng Rabija Inares Center Antipolo City. Bimida ni Calvin Oftana nga kimamada iti 23 points ken 21 rebounds para iti score 89-84 apangabak. Nang nayon met da Ray ng Batak iti 15 points, 14 points ken 6 rebounds met ken ni Roger Pogoya. Makuna nga importante da ito'y para ken TNT coach Chat Reyes kaputamay sa isuda iti babaen iti standing. Sanbet ngay mubra iti 21 points ken 14 rebounds ni John Mar Fajardo para iti Birmen. Kabayatan na iti first game imameg ti Magnolia Timplados Hotshots ti Terra Firma Jeep iti score 127-94 para iti may kalima apangabak ken aon pay abak iti standing ti Magnolia ken may kapatmet nga abak ken may sa apangabak iti Jeep. Kadwa iti 99.5 IFM Lawag Idol Joey C. Tatak RMN.